Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло федта Беслӕны объекты арӕзтад. Фыццаджыдӕр бабӕрӕг кодта ӕрыгон техниктӕ ӕмӕ натуралистты станцӕтӕ. Объектты ныртӕккӕ цӕуынц мидӕггаг куыстытӕ, аив кӕнынц бӕстыхӕйтты алфамблай. Уыцы-иу рӕстӕг дзы ӕвӕрынц хъӕрмуӕттӕ. Ӕрыгон техниктӕ ӕмӕ натуралистты станцӕтӕ эксплуатацийы ратдзысты фӕззӕджы. Сергей Меняйло арӕзтадон куыстуӕттӕй домы, цӕмӕй республикӕйы арӕзтадон куыстытӕ домӕнтӕн ӕмбӕлгӕ дзуапп дӕттой. Регионы разамонӕгмӕ фарстатӕ разынд Ногъайты ӕфсымӕрты номыл уынджы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон цы подрядон организаци аразы, уымӕ. Августы кӕронмӕ объекты фӕуыдзысты мидӕггаг куыстытӕ. Фӕззӕджы райдайдзысты кӕрт аив кӕнын. Сергей Меняйло ма федта терроризмы профилактикӕйы ӕппӕтадӕмон культурон-патриотон центры арӕзтадон фӕзтӕ. Рацарӕзты проектмӕ гӕсгӕ бахъахъхъӕндзысты бӕстыхайы хӕйттӕ. Сергей Меняйло бахӕс кодта 2004 азы сентябры цауты ӕвдисӕнтӕ ма фесафын.